Qual é papel di diáspora nes resuscitação de Amílcar Cabral? Qual é o papel da diáspora na luta pa independência? Qual a importância di diáspora nes momento li pa povo cabo-verdiano, Nilton? Amílcar Cabral é fidju di diáspora. Luta, liberdade di Cabo Verde começa com diáspora. Então, diáspora tem contribuição não só na tiro de maleta. Diáspora tem um papel histórico fundamental. Não pode pegar partidos políticos que antes mesmo de 90, né, já tinha é movimento de diáspora, certo? Então, contribuição, por exemplo, de intelectuais, se não considera de aquela forma ali, própria essência de Cabo Verdeano. Então, Cabo Verde nasce com diáspora. Por que que nós é africano? Porque é diáspora. É tanto que na Brasil, que usa o termo diáspora, é que para brasileiros que moram fora do país, não. A palavra diáspora no Brasil é conhecida como diáspora africana. Africanos que bem, que saem desse continente bem para ali. Então, a nós é fruto de diáspora na gema, na essência. Nós é africanos, com colonizadores que vai para Cabo Verde. Então, não tem que resgatar importância de diáspora e não tem que criar política para que a diáspora continue a dar seu contributo para o desenvolvimento de Cabo Verde. O que é que era a diáspora? O que é que é imigração para Cabral? É um meio de resistência. Cabral está falando, por que que não se está migra? Né? Voltando às origens da imigração. E por que que tinha mínimas condições com o governo português naquela época? Então, não teve que de forma. Então, e Cabral está falando, luta que começa com ele, não. Porque para Cabral, tudo que é escravo, por exemplo, de alguma forma resiste. Por exemplo, pega aquele celular ali, está na minha mão. O celular está fazendo força física. Ao mesmo tempo, minha mão está resiste. Então, a partir do momento que teve força colonial, na Cabo Verde, houve a resistência, começa a luta. Então, imigração foi um meio de resistir inferno de colonização. Então, por isso que, para Cabral, papel de diáspora no desenvolvimento de Cabo Verde é importante. Por quê? Eu moro aqui, eu falei, um pulmão que tem que resistir, que tem que continuar a luta, porque ele sempre luta. No seio de nossa terra, não vai de melhores condições de vida para nós e para nossa família. Então, me enxerga diáspora, inclusive apelo que diáspora corta. Não tem que acorda, não tem que interessa para Cabo Verde. Porque a minha está ali, mas minha família está lá. Bolsa na América, por exemplo, Alex, mas alguém pode ter filho na Cabo Verde, certo? Não vai passar férias na Cabo Verde. Ou seja, não há uma separação entre diáspora e ilhas, né? Então, nós é um só, não tem que começa, tá pensa, não tem que começa, tá interessa, nós diáspora não tem que começa, tá mergulha na ideias de Cabral, para não entender nosso papel enquanto entes que é semente que Cabral começa a estar em planta. Então, me entende diáspora, sim, é um semente, nós está fazendo parte de que planta, de que semente que Cabral começa. Então, você está falando da mesma ata diáspora, né? Porque se pode, não é uma política de Estado para a diáspora. É, porque que tem que ser deputado de diáspora? É que é um marionete de partido A ou B, não. É um alguém que está vive no meio de diáspora, que conche diáspora e que está compra causas de diáspora. É um porta-voz para nós na diáspora. Certo? Então não tem que criar uma política de diáspora. Por exemplo, agora você tem scanner, por exemplo, que está que tá scanner bidon, porque você tá joga coisas mais na chão. Ok, que é importante, mas já falou como administrador. Dado palmo, dado palmo. Que ele é política. Por exemplo, a minha, o que imagina meninas na escola, mo que tá pensa em empresa, é que coisas de dia a dia, não, que não tinha um planejamento operacional, não tem planejamento tático e estratégico. Então, o que é que tem que acontecer na política, né, na forma de governo na Cabo Verde, não só questão de diáspora, é um planejamento estratégico, porque Cabral era assim que era fazer coisas. Cabral tá pensava. Eu acho que, de fato, Cabral é o único cabo-verdiano que pensa nosso país a fundo. Cabral tinha um projeto. Nós, o mestre, tem um pensamento holístico de um país. É que um presidente de Câmara, por exemplo, vai num bairro, vai caceta tchon, e a tia desenvolve aquele bairro. Ele é palhaçada. Um ilha, por exemplo. Você entende? Então, o que é que eu tenho que fazer como um governante? Como você tem competência de tudo, nenhum de nós tem competência de tudo, mas tem que ter uma equipe, não de partidismo, competente, que está fazendo um projeto De um bairro, de uma ilha. Agora, a partir daquele projeto, né, daquele planejamento estratégico, por exemplo, de desenvolvimento de uma ilha, considera ser potencialidades, ser realidades, aí o também go, o tá fazer obra, cusa. Mas o que considera inaugurar uma obrinha ali, uma obrinha lá, você está desenvolver é Cabo Verde. Então, Cabral é assim que está pensando, não. Cabral é assim que está governando, não. Então, por isso, no Mata Cabral, naquele aspecto ali, não tem que ressuscitar. Não tem que ressuscitar a forma de governo na Cabo Verde e não tem que ressuscitar a importância de diáspora para o desenvolvimento de Cabo Verde. Na Cabo Verde, nós temos fuga de capital, mas não fuga de cérebro. Porque mim bem para o Brasil, não fazia curso na 3 anos porque corre, correr para Cabo Verde. Porque mim gosta de Cabo Verde e queria dar um contributo para Cabo Verde. Então, em mim está ali, não pode contribuir financeiramente, qualquer pouco, quem consegue na diáspora, nenhum consegue lá na América, por exemplo. Certo? Então, tudo que ali é possível. Ou seja, não há fuga de cérebro na Cabo Verde, não. Primeiro, Cabo Verde que tu conseguir comportar todo nós. Primeiro, no Cabo Verde, que sistema. Porque tem um concurso, que é outra coisa que não pode falar, né? Porque tem um sistema que tem oportunidade igual no serviço público, na cargos públicos, que é um professor tem que ter seleção, o pode escolher os amiguinhos, certo? Então, assim, não há fuga de cérebro. Diáspora tem que ser olhado como um potencial maior que um pulmão. Chama só um exemplo pessoal para eu entender o que é que está acontecendo, porque o é que falta de política para a diáspora talibã. Esteve na Cabo Verde em 2016, tem uma iniciativa que a gente chama Missão Cabo Verde, que como me encaba para ficar ali para questões de família, né? Hoje me casado com brasileiro, com filho ali, concursado ali, minha esposa concursado ali, minha sonho embora na Cabo Verde. Mas onde é que tem como? Pelo menos por enquanto, não cria aquela iniciativa, não consegui levar 10 brasileiros para fazer um evento científico lá na praia. Mas nunca tem mecanismo, nunca tem apoio, nunca tem na porta de tudo, alguém nunca conseguiu. Então, única coisa que não tem que fazer para a política de diáspora é modo que não te aproveita a diáspora. É modo que tu leva aquele cérebro, de novo, que cá está em fuga, uma hora que explica na entrevista para a nação, para não aproveitar para não levar na Cabo Verde. Nunca pode falar mais de cérebro, fuga de cérebro na Cabo Verde. Não tem que falar assim de fuga de capital, tem outra coisa que não tem que rever, mas fuga de cérebro não.